James et la grosse pêche par Roald Dahl, chapitre 27. James Henry Trotter et ses amis demeurent, stayed, donc accroupis, knelt down, en haut de la pêche, top of the piece, tandis que, while la nuit s'épaississait, grew thicker autour d'eux, around them, des nuages gros comme des montagnes, clouds the size of mountains, accoururent, sped in de toutes parts, mysterious, menaçants, menacing, impérieux, imperial. Enfin, une lune blanche, presque pleine, almost full moon, appeared au-dessus, above des nuages, pour éclairer, to light up, l'étrange paysage, the strange countryside, de sa lumière blafarde. La pêche géante se balançait, the giant peach swayed doucement, slowly, au bout de ses fils multiples, qui brillaient au clair de lune, in the full moonlight, d'un bel éclat argenté, in a silvery shine. Les muettes, elles aussi, étaient comme inondées, flooded, d'argent, with silver. Et quel silence! What a silence! Cette pêche n'avait rien de commun avec un avion. Was nothing like an airplane. L'avion, lui, traverse l'espace, crosses the space avec un bruit de tonnerre, the thunderous noise. À son approche, les nuages s'enfuient, the clouds fled, en emportant tous leurs secrets. C'est pourquoi les gens qui voyagent en avion ne voient jamais rien. That's why airplane travelers never see a thing. Mais la pêche voyageuse, patiente et discrète, planait, flottait sans bruit. Et au cours de cette longue nuit, over that long night, au-dessus de l'océan qui étincelait, which sparkled au clair de lune in the moonlight, James et ses amis devaient voir des choses que personne n'avait jamais vues auparavant, that no one had seen before. C'est ainsi qu'à l'approche, at the approach d'un énorme nuage, a huge white cloud, tout blanc, ils virent et saw au sommet de ce nuage un groupe de formes étrangement cylindriques, a strange group of cylindrical forms, à peu près 2 fois, almost twice, plus grandes que des hommes. Ces formes, qui étaient presque aussi blanches que les nuages lui-même, almost as white as the cloud itself, paraissaient appeared vagues à première vue, unclear or vague, difficult to see. Mais ensuite, plus de doutes, doubtlessly, c'étaient bien des créatures vivantes, living creatures, blanches, spectrales, spectral et cylindriques. Elles semblaient faites d'un mélange de coton, it seemed to be made of a mix of cotton, de sirop d'orgeat, et de longs et fins cheveux blancs, long, fine white hairs. « Oh !» dit la coccinelle, « ils n'ont rien de rassurant. »« Chut !» répondit James, « ne parle pas si fort. Ce sont sûrement des nuageois. It's surely the cloud people. »« Des nuageois? Oh mon Dieu !» murmurent ses compagnons en se serrant les uns contre les autres. They murmured, hugging each other tightly. Pour plus de sécurité. « Je suis content d'être aveugle. I'm glad to be blind, dit le ver de terre. Sans cela, je pousserais des cris d'épouvante. I would let out screams of terror. J'espère que nous passerons inaperçus. Inaperçu is unseen. Balbutia, stammered Mademoiselle Araignée. Est-ce qu'ils vont nous manger? Demanda le ver de terre. C'est toi qu'ils mangeront, répondit le mi-patte en ricanant. You they will eat, he said, viciously. Ils te couperont en rondelles, they'll cut you into little round pieces comme un saucisson, puis t'avaleront, then they will inhale you. Le pauvre ver de terre se mit à trembler, started to tremble de tout son corps. Mais qu'est-ce qu'ils font? Demanda à voix basse le vieux grillon de chant. Je n'en sais rien. I have no idea, dit James. Nous le verrons tout à l'heure. We will find out soon enough. Les nuageois
assemblés en groupe, faisaient des gestes étranges avec leurs mains, doing strange gestures with their hands. Pour commencer, ils étendirent et stretched les bras, tous en même temps, comme pour cueillir, like picking quelque chose dans les nuages, picking something from the clouds. Puis roulèrent entre les doigts, they rolled in between their fingers, ceux qui venaient de cueillir, that which they just picked, pour en faire des grosses billes blanches, to make large white marbles. Et ces billes, ils les posaient pour en pétrir d'autres. They put them down to make others. Tout cela se déroulait, unfurled or happened dans le plus profond silence, in the most profound silence, dans le plus grand mystère. À côté d'eux, les tas de billes grandissaient à vue d'œil. So the pile of marbles grew under their sight. Bientôt, il y en eut de quoi remplir des camions. Soon there was enough to fill trucks. Mais ils sont complètement fous, dit le mille-pattes. Nous n'avons rien à craindre d'eux. They're nuts. We have nothing to fear. Tais-toi, vermine, siffla le ver de terre. Veux-tu qu'ils nous croquent tous? Do you want them to eat us all? Mais les nuageois étaient bien trop occupés à rouler leurs billes pour voir la grosse pêche, to notice the giant peach, qui passait en silence. Enfin, l'un des nuageois, finally one of the cloud people, leva un long bras cylindrique, lifted his long cylindrical arm, et les passagers, the passengers de la pêche, l'entendirent, heard him crier, yell out. Ça suffit, les gars! À vos pelles maintenant! Shovels now! Alors les autres nuageois se mirent à pousser des cris de joie perçantes, piercing cries of joy, et à sautiller en jetant les bras en l'air, jump and dance around with their arms in the air. Puis ils se munirent, and they armed themselves, de grandes pelles with giant shovels, attaquèrent les tas de billes pour en lancer d'énormes pelletées, big shovels full, dans l'espace, into space or the void, par-dessous le rebord de leur nuage, over the edge of their cloud, tout en chantant. Tombez, tombez, neige et grêlons, snow and hail, rhume et frisson, colds and shivers. Des grêlons? Chuchota James, tout excité, he whispered excitedly. Ils ont fabriqué des grêlons, they made hail, et maintenant ils les envoient sur la terre. Des grêlons? Dit le mille-pattes, c'est ridicule. Nous sommes en plein été. C'est peut-être un manœuvre. Maybe it's a trick, dit James. Je n'y crois pas. I don't believe it, dit le mille-pattes. Psst, firent les autres, et James dit à voix basse. Je t'en supplie, I beg you, mille-pattes. Fais un peu moins de bruit. Make less noise. Mais le mille-pattes éclata de rire, burst out laughing. Puisque ces imbéciles n'entendent rien, cria-t-il, he yelled. Since those idiots can hear nothing, ils sont sourds comme les pots. They're deaf as a doornail. Regardez! Et avant que quiconque, before anyone, ait pu l'empêcher, could stop him, il se mit ses pattes de devant, he put his front legs en entonnoir around his mouth, devant sa bouche, et cria de toutes ses forces, and screamed at the top of his lungs. Idiot! Crétin! Bêta! Enduit! Abruti! Idiots! Cretins! Fools! Morons! Qu'est-ce que vous fabriquez là? Le résultat ne se fit pas attendre. The result happened quite quickly. Les nuageois sursautèrent, jumped, comme piqués par une guêpe, as if stung by a wasp,
Et lorsque, Wild, ils virent passer l'énorme pêche dorée, les giant golden peach, ils poussèrent des cris de stupeur, they let out cries of shock. Ils laissèrent tomber leurs pelles and dropped their shovels. Debout, upright, inondés de clair de lune, flooded with moonlight, immobiles, frozen comme des statues chevelues, like statues. Ils avaient tous le regard fixé, they were all looking straight, directly, sur le fruit gigantesque, at the giant fruit qui passait dans le ciel. Tous les passagers, à l'exception de Mille-Pattes, étaient figés de terreur. Ah, c'est ta faute, repugnant individu. It's your fault, you repugnant individual, lança le ver de terre au Mille-Pattes. Ils ne me font pas peur, they don't scare me, hurla le Mille-Pattes. Et pour donner plus de poids à ses mots, and as if giving more credence to his words, il se dressa, he stood up straight, de toute sa longueur, his whole full height, et fit en dansant, and dancing, des pieds de nez, et d'autres signes injurieux, and made impolite gestures aux nuageois de toutes ses 42 pattes, with each of his 42 legs. Ce qui ne tarda pas à mettre en fureur les nuageois, ils se mirent à bombarder la pêche à coups de grêlons, tout en poussant des cris féroces. « Couchez-vous » cria James, « vite, à plat ventre, et ne bougez pas. » Heureusement, ils obéirent. Des grêlons de cette taille, hailstones of that size, c'est aussi lourd et aussi meurtrier and as deadly que du plomb, as lead, à condition d'être lancés correctement, if they're thrown correctly. Et mon Dieu, comme ils visaient bien, and my Lord, were they ever accurate, ces nuageois. Les grêlons sifflaient, the hailstones whistled dans l'air comme des boulets de canon, like cannonballs, et James put entendre le bruit qu'ils faisaient en heurtant le flanc de la pêche, heurtant, smashing into or hitting le flanc de la pêche, the side of the peach, en s'enfonçant dans sa chair. Quel horrible vacarme! Puis ils vinrent s'abattre sur la carapace de la pauvre coccinelle. Then they smashed into the carapace or the shell of the poor ladybug, qui elle ne pouvait pas s'aplatir, couldn't flatten herself comme les autres. Et puis, crac! L'un d'eux atteignit, one of them hit, le Mille-Pattes en plein nez, right in the nose. Puis un autre le frappa ailleurs, and another hit him elsewhere. Aïe! Cria-t-il. Aïe! Arrêtez! Arrêtez! Mais les nuageois n'avaient nulle envie d'arrêter. They didn't want to stop. Plein de rage, pareil à un troupeau de fantômes, like a herd of ghosts. Chevelus, ils ramassèrent de nouveaux grêlons. They picked up new hailstones, d'énormes grêlons pour viser, to aim at la pêche. Vite! Cria James. Engouffrez-vous dans le tunnel, into the tunnel, sinon ils vont tous nous dégommer. They will take us all down. Et ce fut la rouée. They all hustled, ran vers l'entrée du tunnel. Au bout de quelques secondes, tout le monde était en sécurité. Everyone was safely dans le noyau, the pit de la pêche. Bien que tremblant encore de peur, and although trembling still with fear, dehors le tintamarre continuait. Outside, the maelstrom continued. Je suis une épave. I'm wrecked, gémit le Mille-Pattes. Je ne suis que de plaies et des bosses. I am just cuts and bruises. C'est bien fait. All the better, lança le ver de terre. Est-ce que quelqu'un pourrait voir si ma cuirasse est ébréchée? Can anyone check if my shell has been breached? Demanda la coccinelle. De la lumière, hurla le vieux grillon de champ. Impossible! Génie, le ver luisant. The glowworm, ils ont cassé mon ampoule. They broke my light bulb. Change-le, dit le Mille-Pattes. Taisez-vous une seconde, dit James. Quiet a moment. Écoutez, je crois qu'ils ont cessé leur manœuvre. I think they've stopped their bombardment. Et se tournent et tendirent l'oreille. They
went silent and leaned forward or strained their ears. Plus rien, nothing. Le silence. Les grenouilles avaient cessé de malmener la pêche. The hailstones had stopped to rain down upon the beach. C'est fini. Les mouettes nous ont tirés de là. The seagulls have pulled us free. Hurrah, montons voir, let's go see. James monta, went up, le premier. Il quitta le tunnel avec précaution, sortit la tête et examina le terrain. Tout est désert, cria-t-il. Plus un seul nuage en vous. Not one cloud person left in sight.